Hi guys, good morning kadokave aphanta. Alam abang pini a-video abang ke ning duk meme alam lo. Mane hedi hala non akehai Jing Vlogs mate aphi lapen ko-an jinu kachinghon lapen ko-an hem kimpi ahem tangdet pen an dolong pamemedetlo. 1 month ta avelang. Ko-an jinu akehai Jing Vlogs kachinghon lapen jinu aphan sitame choro nangji, ko-an kang kachinghon pen kerap hem kimpi. Titin lang malah ta. Abi na. Atu beda. Pilo. Di mana tu? Oh. Abi. Oh, oh. Hak ini ke. Oh. 3 kilo. Oh. Dampo tahu. Malah. Na. Ni bipal ani dampo. Mang he. Ah, bipal ni dampo bukan. Dampo 3 kilo di hak le. Na, tahu. Ma, na. Ni ke si hok ong lu pon. Na, che hok ong pelo. Ni si vanglo, nang manglo. Oh. Amat ni abang ke. Dampo. Oh, dampo pelo. Dampo. Mane? Dampo. Batang nangpo po. Oh. Di hak le pi. Nangpo, niki. Lake kopi aphan lo laso amang ke lake? La ne che hok ong pa. Lake che hong, oh, mane nangning karong, nang. Lapen jinu sitame chepadukpik, lapen ko-an alang chepaduk, lapen aphi aphan sitame aha chomlong kedodun kemeji aphansi akanghon pidun nangpo, lapen jinu aphan sitame kaike ta arnam ahirjume padover nangpo. Lasi jinu ta ko-an kachingki me, lasi ning duklo, lasi pini a-video ke dan ver.